Ano naman to? Ano naman tong parkir ni ha? Ah, itong parkir ni. Uwa man. Ano naman to? Ada. Tara oh. Tara parkir oh tay. Kinsa kayong tawanan ni? Abot magkiapo og kanang pang parkir ni. Ebe. La. Uy. Di na. Lah, kaway na. Lah, grabe parkir oh. Uy. Lah. Unsa ka ni? Hai, parking Brad. Diyan pa. Ha? Diyan lang. Dito po. Ah, sige po. Sige po. Grabe parking area ay. Abot ni bata ani. Tagaw na ni bata ni. Loh. Grabe pik-pik pas likod. Kawat-kawat tagtigawang at nagiinugan wag parkir ata. Oh. Dah. Okay na po? Okay na? Ringi po. Wala mahuli dito. Ha? Wala, sagot ko yan. Lahat. Dito, okay lang yan.